Ya, ma an dra vat. Me hu ya da gontañ unan seurt neun o zorbienn eus Ah, ben, n'en ket tamm, me klevet, hein, me hanvet ket an penn, we ket rok. Ya. Ha me d'accord, gardi ma me d'accord de deskriptir. Me d'accord Jep, ya, Jep Gouriek. Gant chat mi des ur vir ket tamm. Ur vir ket tamm mi met e klevet unan bennak oe ket tomm ret. Ha eo lâret hag just well, oh, deiz ma faot. An aer ensemble deoc'h. Ha just well met tostait, voilà, avec klevet. Am d'accord deoc'h ta just well. Un deiz eo ur hok. Hag a doe kavet ur liard he daou an avlen. Petra liard, Pepe? Petra liard? Ha da muiañ je me attends petra liard. Mais je le c'est pekt, hein? E gwir lec'h. Tam sur wal, sur bec sur wal, de dur kwar avec kleuet. De kavet ur liard an avlen. Ha troet ur soñj he benn da welet ur c'hideg bourgeton. Achetet eo oeit. Ur getañ a gav Renet, wir ya. Kat, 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 lar ya. Me menistek. Me kavet ur liard gant a vlen. Ha ya d'ur rideg bro geton. Ma keuret din e ma en tenon. Ha tamm ma yeset. Ha setu oeit. De varlet, un tamm d'un chas. Kavet ur riolenn lañver hag ar riolenn war ganard. Leur ganard, Miste kok. Me kavet ur lian avlen, yann redek war geton. Mar kavet ur redek dain, me rei le toit de hon. Ah, tamm, me yeset. Setu oeit. E korn ur yar. Ur c'har. Ouez piagn ur logodenn. Ha petit ur c'hog qui passe. Minister kog! Me kavet ur liard na vlen a yann redek bogeton. Mar kavet ket gedañ, ma retenon. Ha ma yezh. Ha setu oeit. I na chante gedat. Bouedrañ. Ha ur, oui, ur yar, rozen. Ur yar, oui, peragn. Broñsel, drañ. Broñsel tiner drañ. Ha petra arrive hok rozen? Minister kok! Okriko! Me kavet ur liard na vlen yann redek bougeton. Mar kavet dud e gedañ, me rei le tonon. Ha da me yezhet. Ha setu oeit. Un tammig pelloc'h, oen un dibouk kreiz an lann. Ri, oe jo brisat. Menistek! Okriko! Me kaver liard na vlen yann redek bougeton. Mar kavet dud e gedañ, ur le tonon. Ha da me yezhet. Ha setu oeit. Ar hir prad. Ur c'holitour eo C'holitour c'est le hok. Kok! Kavet ur liard na vlen yann redek bogeton. Mar kavet dud e gedañ, me rei le tonon. Da me yezhet. Ha setu oeit. Paset lec'h amzer. Hag un taol. Star ur saout. Met istekok. Koukou! Met kavet ur liard en avlen a ya da redek boueton. Mar ket un egedain, bredet tono. Ha ma yezh. Hag se partiet. Trezeul Lannevier, Parkevier, Koadevier. Ouian ket peut a lev d'un tu ha d'un tu all. Komañs a rin choueañ. A gaven ket ti ebet a vez arriv ur liard. Ha neuze ur c'hog a degoudennek ur yar. Met eviti ur chell. N'eo ket nijal betek blein ur pobl du-hont. Oh, sur, Loria, war-teil 'ta vet chamoudet. Meur oa pounner beurcher. Stewart a komañs neuze. Ha c'hwec'h Oh, ur gennard an eboudet. Ur steur gennard an eboudet, pounner wik, Loria, soit. Ha Oh! Un drenell neuze, ur c'hog, ur vel un drenell neuze. Tu as tu drenell, hein? Vieille quoi. Pas bien, mais un drenell risquant. Ha e korf berrel Chamzir, e vez arrivet e lagn ur boblin. Ha pelec'h arriv ar sen? Seul du tu, seul du tu all. Aet eo lâret Oh! Me 'wel du-hont Mochet. Mar d'eo Mochet pe sur oa tamm. Mar d'eo tamm eus un ti marset da Zoazen. Mar d'eus un ti, ben sur oa nullet ivez. Hag int nullet ben war mar sur Petouarn a vez arriv ur liard dam du-hont. Ha setu aet. Aodet cher, cher ur petit melam-se. Hag arrivet in tachad ha va men e sorti Mochet. Ya met poent ar virozenn vo ket ti ebet. Ur Mochet sorti d'un toull e oa en doa. Peut-être une razenn ur c'hokta. Oh, sur la tir chajanet. Mais petra chajañ, Pepe? Oh, ma fou. Oui, setu ditra ur charajanet zo tu fall. Oui, on ket met petra o degouait da en amzer dur al vroni ha diarchet dineber an dud. Ouh, mais me un neuze, mais ya, bien sûr, putain, tu ne veux pas. Ah. Tir charajanet. Hag ur hop, un deus lâret ur c'harr. Ui hag jerk ur sekred touch. Tire d'ober un droiad en ti, sen un ti gwraet en doa oe, hein. Tire d'ober un dro en ti, ha ui de lâret mar de un nombre de ket Hag ur c'harr oe, dousach, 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 de gwraet dro war un ti, ha peut-être en tro, lâret hog, d'ech tani en ti. Peut-être tan ar cheminal, hein? Peut-être ur potoir entrepe, ha sur-wal eo moaien d'ober ur sepen bar. Ha ket deus ar riv, neuze ur liard a sepen. Ba tamm neuze. Ur c'hog zo parti kentañ. Ar eo e oa egeto. Peudeu arrivet e-tal an oueled en dez lâret ur c'harr. Karr. Serret-ui lojet-ui e korn an uled aze. Wir gennard. Serret ir sell in deur aze. Ha bourjet. Ya, d'ur en me, le yer gluyir zo azen, hein? Roletto e tu kleiz. Ur jom e tu de Ha bremañ just da l'entrée ma, oui, oui, hein, ur yaou. Ur yaou, ur mech. Je me lak pep unan lec'h. Ha out e oa ouzh un ouiañ un peu du se. Dre fin an amzer e komañs echuiñ aodoù o deus lâret d'ur c'hi ivez monet d'ober. Met atav mar deo unan bennak faote ket me arve a-benn. Ha setu tamm amzer àr-lerc'h o deus klevet trouz poteul. Hag ur vouezh war e dañsal. Ur vouezh hir ha moan. Du deus ket du betek he doa betek he penn. Ha un doue, ur penn a blev. On va laisser deoc'h gouiañ penn a blev un doue hein. Hag ur blev un doue nebeut rañj da barzhet o penn d'ur miz sur-walc'h. Keratoc'h boe brousad brousad derv war an treuz bac'h hein, boe del. Ma gav mem e oe bet komañset un hir mouilhal ar e benn. Da sur me gav. Arrivé di plo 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 plo. Ne oe bet digant cheminal. An oaled, te tennet ur golo ar sebe. Mmh, mmh, goustuek oa d'ur sebe, hein. Te lakaet ur golo en e lec'h. Oa tu tro da koet dindan tamm. Da kemer koet fagot oazen. Krak! Troet un tamm koet fagot. Ha steuiñ a vez lakaet ur koet fagot indan an trope. Mais a-benn p'en devañs he dorn e lakaat un tamm ur c'harr oa e korn un uled ne chom ket an amzer da goll. A-benn dreiñ un taol pati. Oh là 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 là, monsieur Dorhan. Ur gwez oa iridek ar ribrec'h, aze ne petra zo ar ganin. Oh, dam, non, non, a-benn, ma oa bet ur sell eo gwalagn. Et puis arrive ur sell. Ur ganard eo aze. Ha dam, mais surtout ur ganard, hein, petit petit natural. Oh là là là, reviziet oa fras ganard. Deut oa suite. E oa a monet de reu, mais avait pas un reu. Renovezi passañ it ur kluier. Ha lies a-walc'h sur-walc'h ret gwelet penaos ur hir pa oan arru teilek. Taol penaos un tu, taol krabis de l'autre, d'un all, ha me l'assure deoc'h, oet o pell amzer a rañjañ an traoù. Ha o deus pell amzer neuze a rañjañ blev ur peurdier bon famsen. Doue, pennad blev, mur, de jour. Pe de, pe oui, passet erreur, et pe de arrive une tural, ne chemit de ter tri blev arrive. Ha neuze ur peurtur Ouiet-tu met oe koloet tiens. Ha tu oe oh e lakaet dorn ar rifen oh tiens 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 petra zo ar galleg me Avañs un tammig. Ur ya oui. Daou tiens Boutev ar patev ur jav. Ha dam ur jav, un taopad un tu, taopad un tu all. Allez, boutet ar Tchernev ur roletour. Hag ur roletour de kemeret d'un chirurgien a Tchernev, un chirurgien hag ur fort er yaou. Boutet bon famille un miz. Ah, mais sur deoc'h, en ur façon, ur voest kontant de bout de er-maez ag an ti, hein. Madame ya, mais hein, oa-zen en em gonfortañ, mais hi oa-zen even. Ha me sur deoc'h ket medor en moment-se, lâret men dro-me bremañ. Ah, ha komañset d'entendre cultural ur peurcher brofam du saout, welet un rilek mian minelek quoi, betek ur lann. Ha peu d'arrivañ en Irland, il commençait de huchal an dud. Hag dreunenn o wei avec gouiet penaos petra n'um passé. Ha dek klevet lâret Oh, ma bugale, dam tu, dam tu, dam tu fnop! Dech em boiañ da welet int-i! Lan la diaouled! Ben open serkant, diaoul bac'h! Cela penaos on-me? Mariet ui, mar dam bremañ int-i, o vreur me chañs ganeoc'h. Allez, achapam, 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 ha founap, ha founap. Dam pe ne klevet dra-se, just wall, dam un dreunell zo deit en-dro d'un ti, ha de lavaret dra-se da hog. Hag a hog koutañ bras sur wall, ha de lavaret dra ba lakaat un taol ma entre an taol, hein, tier de gachist e c'hor marset, ha out e lakay ur liard e belet, hein. E pedoar bet arriet en lakei ul yard arriv. Ha pa voe achu ra ur pervez d'ober, just a-walc'h eus ur c'hog oa d'ober un dro er-maez. Ha me d'accord, Jean Paboul. Hein? Oui, passez Grazen, tiens, ah! Oui, passez Grazen. Ar c'hog de l'entaille entrée. Entremez en ti, hein. Ha me sur doa bet gete, hein. Rentre une assiette rentre sen, met e bet gwall gete. Ha iva chist, chist a façon. Un dusenn ur Sarah un douet chist bon deut, me sur doa, hag ur dulan cru. Moi, jamais ivet klozel un desen. Dam, me ivez pasabl sur voilà. Mais peu mais tu mets une tam mais tu mets avec une ur dir zo an tier marsum bo al tammig mont met ur dir met troet un tamm bara segal me eo lord mat da mounen me eo lakei in deu lakei ma fichet ha te zo d'un ti a penn a benn a benn a benn ha peut dont arrive tinezen Peu de arrive me d'accord, Julien, int-i? Un dez lâret un istuer-sen de me d'accord sen, d'accord me Doue, Julien, de me d'accord Jujep. Tad me dad, ya tad Chim. Ha pa oe bihan me dad, Chim. Jujep e deoc'h ur samien, se de me dad. Ha pa oen-me bihan, me dad a dislâret me. Ivez, un dra zo sur a-walc'h eo. Hein? Ker me klev un dra zo me dad, me dad peotwir gevier anv.